Sardo negro origen y sus características raciales. Sardo negro. Origen. Raza cebuina, que debe su origen al país de México, fue registrada en el año de 1978. Esta raza bovina es proveniente de toros que fueron importados de Brasil, toros que tenían algunas características que, con el paso del tiempo, conformarían esta nueva raza bovina denominada sardo negro. Características. La raza cebú sardo negro es caracterizada por su pelaje de color blanco, con manchas negras en el cuerpo y el tono oscuro en la cabeza, orejas y extremidades. Es un ganado bovino muy apreciado por el color de su pelaje. El índice de natalidad de esta raza bovina es bastante elevado, es una raza productora de carne y cuenta con linajes de elevada aptitud lechera. Esta raza es poseedora de cualidades lecheras y de producción de carne, de estructura ósea estilizada y muy buen rendimiento en canal. Posee características de rusticidad y adaptación que comparte con todas las razas cebuinas, lo que la convierte en una raza doble propósito, por excelencia. La existencia de libros de registro es una de las particularidades que distinguen a la Asociación Mexicana de Criadores de Cebú a nivel mundial, ya que ha promovido a la raza bovina sardo negro como señal de respeto y apoyo a sus asociados, conquistados por la exótica belleza de este cebú de origen mexicano. Los estados productores de ganado sardo negro son Veracruz, Chiapas, Tamaulipas, Tabasco y Jalisco, principalmente. Características raciales. Apariencia. Este bovino impresiona agradablemente. Los bovinos son de tamaño mediano, con cuerpo bien proporcionado, líneas nítidas y constitución robusta. El temperamento de estos bovinos es dócil. Cabeza, anchura y largura medias. Frente, es ancha, lisa y prominente con el testuz bien apoyado hacia atrás. Ojos, son negros u oscuros, son elípticos, están situados bien lateralmente y están protegidos por arrugas de la piel. Orejas, son de largura mediana, son típicas pendientes, comenzando en forma de tú, con su porción superior enrollada sobre sí misma abriéndose enseguida, gradualmente hacia afuera, encorvándose hacia adentro y estrechándose de nuevo, en la punta con extremidad quebrada y tornada hacia la faz. Hocico, es de color negro y ancho, las fosas nasales son dilatadas y aplastadas. Cuernos, son medianos, de color oscuro y simétricos, de sección elíptica, achatada y gruesos en la base, saliendo hacia abajo y hacia atrás, prefiriendo los que se dirigen un poco hacia arriba, encorvándose hacia adentro, con las puntas convergentes. Pescuezo, es mediano, línea superior tendiendo a la horizontal, muy musculoso, uniéndose al tronco, sin depresión en los machos, ligeramente oblicuo, pero largo y delicado, en las hembras. Barbilla, mediana extendiéndose generalmente hasta el ombligo, en los machos, más reducida de cuero fino y suave al tacto en las hembras. Jiba, está bien plantada, sobre la espina dorsal, desarrollada en forma de riñón, extendiéndose sobre la espalda, en los machos, más reducida y menos caracterizada, en cuanto a la forma en las hembras. Línea dorsal, es firme, ancho y horizontal, modernamente largo, y bien cubierto de carne, desde la crin hasta las ancas. Cola, de longitud mediana, de inserción armoniosa, afinándose desde la base, hacia el penacho negro de preferencia. Las patas, moderadamente cortos, bien a plomo. Tórax, alto y profundo. Pelo, fino, corto y sedoso.